DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 6 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uyapuan mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baretang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baretang ngunyan para sa aga. Pabor si Health Secretary Francisco Duque III na palawigon pa ang ipinapautob na Modified Enhanced Community Quarantine o MACQ sa National Capital Region o NCR Plus Bubble. Sigun kay Duque, kay puan pang ipagpadagos kan saro o duwa pang simana na implementasyon kan MACQ para mapababa pa ang bilang kan mga bagong kaso ng COVID-19. Mantenido pa manggiraray na nasa critical level ang ICU o intensive care unit kan mga hospital sa iba pang syudad sa Metro Manila. Mantang sinabi man kan sekretary na nakatala na magtripon ang Interagency Task Force tanganing pag-urunan ang magiging quarantine qualification ngunya na bulan nin Mayo. Magigarumduman na ipinararom sa MACQ ang NCR Plus Bubble poon kan Abril 15 sagod sa katapusan kan presenting bulan. At pang maray para masabutan kung magdara nin pagitaas ning kaso kan COVID-19 ang pag-urumol-umol kan mga tawo sa walatuong community pantry sa Quezon City. Inan sinabi ni Dr. Rolly Cruz, pamayo kan Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, matapos magboratuaan ang mga community pantry sa Quezon City, partikular na ang inorganisar kan aktres na si Angel Oxin na naging kausa pa kan pagkagadanin sarong senior citizen. Sigun kay Cruz, pigdalauman na sa kabangaan pa kan simana malawas ang datos kan epekto kay ni in kaso man magkaiguan ng pag-itaas kan kaso ng COVID-19 sa lugar. Nangapodan si Cruz sa mga residentes na magpila sa pig-organisar na community quarantine o kaya pantry kanasabing aktres na magpa-swab test para maagapan ang paglakop kan virus. Paliwanag pa kan pamayo kan Quezon City CISO sa nasabing pagtiripon, nagpupuon ang community transmission kan virus. Nagpagarumdom si Cruz na sa mga mapila sa mga community pantry na perming magsunod sa mga health protocol araw kan pagsulog in face mask, face shield, as in pagkakaiguan in physical distancing. May arestando dagdag na bareta alit dyan sa luwas si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Nag-crear in posisyon ang lokal na gobyerno kan Ligao City kung sa inini. Iyo an internal auditor officer uminagi ini sa proseso sa Civil Service Commission kung saan kaso bago pinalmente na si Kagawad Sherwin Kising ang Chairman Committee on Laws and Rules sa Sangguniang Panglungsod nagpadrino kan resolution concurring the appointment of Reza Galiago Ranyula para sa internal auditor kung saan konsiderado ng pasado ini concord na ang nasabing persona sa ginibong regular na sesyon kaso bago kung saan matukaw na sa posisyon digdi sa lokal na gobyerno bilang internal auditor. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasolita, DCGB News. Dagdag pang barata alit dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Maski nangani na pinjente o kaya pinagsuspindir ko na ang gobyerno lokal kan Legazpi ang pagkonduksirin on-site barangay registration para sa COVID-19 immunization registry. Siguraray na nangangapod mo niya na ang gobyerno lokal na mag-participar kasi bigyan na ang publiko, lalo na mga residentes kan syudad kan Legazpi na magpabakuna o magparehistro na sa pagpapabakuna.
Sinabi sa CCTV News ni former Councilor Steve Baldo na iyon niya at focal person kan COVID-19 immunization registry. Sinabi niya na sa hunyan, maski na nga ni napundo ang siring na bagay o kaya plano ninda, iyon magirara ang mga registration form sa mga barangay kung saan tigahagid na ninda ang pagtarapangan kan kabos na si Isay man na gusto magparehistro para matawana yung pagkakataon o chance na makumbinsin sila na mabakuna kontra sa COVID-19. Sa ngunya, nagpagiramdam ang persona o kaya sa upuan ini na dapat na paglingawan ang mga litrato nila na kaipuhan sa pag-ibukan siling na bagay identification card na iba man ng QR code. Ang pinagsiguro pa ng gobyerno lokal ng Legazpi na pigipo manindaan gabos na makakaya mga ninaan gabos ng mga Legazpeño makasabay man sa programa kan gobyerno kontra sa may kinaraman sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCTV. Inagad kanserong neurosurgeon sa gobyerno na magpautob nin bagong guidelines para maiwasan ang ulakit kan COVID-19 sa tahaw kan mga nagruluwas na pag-aadal na iniposibleng airborne. Sigun kay Dr. Ronnie Baticulon, dapat na iipagilid ang mga nagluluwas na pag-aadal na ini sinimbes mapaisi ang publiko. Initanganing makapag-ingat ang gabos kasabay kan na pagpapalos ng mga bagong regulasyon na magkakanigo sa posibleng airborne transmission kanasabing virus. Halimbawa na digdi ang pagbugtak ng electric imbes na aircon o natural na parusa sana sa mga pampublikong transportasyon para diin na maging luom o kulob. Marayman kon makapagsulog ang publiko ni halangkaw na kalidad ng face mask o face shield para mas masiguro ang kaligtasan sa paros na sa indang pigahangos. Miyabas tanto pigtutukar na kan Department of Health as in Department of Foreign Affairs ang posibilidad kan pagpapautob ng temporary ban sa mga biyahero hali sa India. Sigun ini kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kasunod man kan pagkakarehistro nin bagong coronavirus variant sa nasabing nasyon. Enot na na-detect ang Indian variant kan COVID-19 kan Oktubre kan nakaaging taon. Sigun kay Vergere na nakikipag-coordinate naman sinda sa DFA para makapag-rekomendar sa IATF in kaso man kay ipuan na magpautob ng travel ban sa mga hali sa India para din na maglako pa ang nasabing variant sa Pilipinas. Mantang pigladawon man ka bilang double mutant ang variant hali sa India na pigtuturo ang narason kan mga eksperto sa pag-itaas kan kaso ng COVID-19 sa India. Lao manaan mas marikas na pag-abot kan mga bakuna kontra COVID-19 sa nasyon sa masunod na bulan. Sigun kay National Task Force COVID-19 Chief Implementer asin Vaccine Czar Carlito Galvez, nasa 7 milyones sa 8 milyones doses kan COVID-19 vaccine ang maabot sa Mayo. Apo na digdi, sinabi ni Galvez na pigdalauman man ang pag-abot kan mga bakuna sa Hunyo dahil nagkaigwasa na inindiit na delay sa COVAX facility. Magagarumduman, sinabi ni Galvez na nagkaigwanin delay sa bakuna hali sa COVAX facility kan World Health Organization dalan sa issue kan logistics. Nangapudan ang sarong kongresista sa gobyerno nagibo na harong-harong ang pagbakuna sa mga senior citizens. Napag-araman na ipigbabawal na magluwas ni harong ang mga may edad na 66 anyos pa itaas sa ampangkan COVID-19 pandemic as in maigpit na quarantine. Sa iling ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordonez na pwedeng gibuon ang house-to-house vaccination, lalo na may listahan ang mga barangay o local government units kan sa indang mga residentes. Inumamang kan kongresista si Health Secretary Francisco Duque na nabakunanan ng Sinovac vaccine. Mantang nangapur naman si Ordonez sa gobyerno na reglaron ang sistema kan social pension dahil bako patas ang distribusyon kini. Hinagad kan Department of Interior and Local Government sa mga organizer kan community pantry na mag-isip-isip nin paagi para mataunin ayuda ang mga senior citizen na dai naman ninda o sinda kay puan magluwas nin harong asin makapila.
Sigun kay DILG spokesperson Jonathan Malaya na magiging posibleng ini kung makikipagtabangan sa mga opisyalis kan barangay. Kasabi kay ni, nagpagarumdum si Malaya na sa ngunyan pinapautong pamanggiraray ang Modified Enhanced Community Quarantine sa NCR Plus kung saan bawal magluwas ang mga senior citizen. Kaya nakihurong sinda sa mga organizer kan community pantry na mag-ibon in ibang paagi para din na kaipuan pagpapilahon pa ang mga may edad na. May aras na tutunawan doon kan Department of Interior and Local Government na importanteng magkaigwa ni maray na sistema sa implementasyon kan community pantry. Sinabi ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino na importanteng may koordinasyon ang mga organizer sa mga local government units as in law enforcement agency para makontrol ang pagruso kan mga tawo. Tanawan ni Dino na dapat igwang ipapanaong stab o ticket para malimitaran ang mga tawong paduduman. May obligasyon man ang mga barangay na bantayan ang mga siri na inisyatibo para masigurong nasusunod ang minimum health standard. May paninimbagan man ang mga local official in kaso magkaigwa ng pagsuway sa mass gathering. Siri man, sinabi kan DILG na nasa diskarte kan organizer kung saray risay ang target nindang matabangan ngunya na panahon nin krisis. Hinagyat ni House Deputy Speaker Rodante Marcoleta si Education Secretary Leonor Briones as sinibapang opisyales kan DepEd na responsable sa maanomaliyang pagbakal ng controversial na self-learning modules. Sigun kay Marcoleta, na dai nakakaukod ng diksyon as in dai nagpautob ng reforman DepEd poon kan ibulgar niya ang kawaran ng learning module para sa third quarter kan school year. Sinabi pa kanina na daing ginibo ang DepEd Central Office as in imbes ginamit pang palusot ang deklarasyon kan Enhanced Community Quarantine sa NCR. Ang ginibo kani iyon sinugo ang regional as in division offices na i-reproduce ang module kan primerong bulan para magamit sa third quarter as in nangako na sana na pupunduhan ang pagpapaimprenta. Nagangalas man ang kongresista kung natakaipuan gamiton kan DepEd ang rason kan ECQ kung nag-adjust in opening kan third quarter ka poong Pebrero 15 sa Marso 22 para makapagplano ng tultol. Lalong nabaldi si Marcoleta sa plano kan ahensya para sa fourth quarter modules na pigpos pa sana ang invitation to bid. Siring man magpuon ang next quarter sa Mayo 17 as matatapos Hulyo 10. Tinawanin doon ni Senador Panfilo Lacson na dapat pangkasuna si Lieutenant General Antonio Parlade sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Sigun kay Lacson, ini ang tugunindang mga senador sa Department of National Defense as in Forces Armadas ng Pilipinas sa rason ang serbisyo ni Parlade sa NTF-ELCAC pagsuway sa Konstitusyon. Sinabi kani bako sufisyente ang gag order kay Parlade matapos kaning insultuhon ang nagkaparang senador asin ang mga nag-organisar kan community pantries. Mantang sa kaso man ni Presidential Communication Undersecretary Lorraine Badoy, sinabi ni Lacson na anuman na naging pahayag kani mananaw sa community pantry para sa iya mansana. May aras nanto dagdag na barata alid dyan sa luwa si Luens Barsana. Luens Kamen. Magkakaigwanin operasyon na Land Transportation Office o LTO Region 5 may kinaaraman sa pinagbubutuang problema na ipinagrereklamo kan lokal na gobyerno kan Piuduran. May kinaaraman sa pagparadangadang nin mga bus asin na mga kolorum na ba nasakay nin mga pasaheros hali sa Metro Manila. Iningon yan ang niritirar na pahayag ni Regional Director Francisco Rancescan Land Transportation Office Region 5 makatapos na magkaigwa ni na pagtitipon ang LTFRB as in LTO Region 5 tangani ng mapag-ulayan kung ano ang gigibuhod may kinaaraman digdi. Alagad sagud sa ngunyan bako pang malinaw kung ano man ang magiging katabangan kan LTFRB Region 5 sa indang ahensya may kinaraman digdi. Pero susog kay Ranches bilang
pahayag niya asin na bilang aksyon sa pinagparaning problema kan BCG Binyos may kinaraman sa problema dyan sa nasambit na lugar. Siya nagsiguro na mapadarasan in enforcer ngani na maaraman talaga kung ano ang totoo, buda kung ano ang dapat nakibuon sa mga siring kaini na lokal na gobyerno kan napyuduran sa ngani ng maaraman kung ano ang mga bagay-bagay kung nanata nangyayari ini na nagkakaigwanin siring dyan na sitwasyon na kung sain nagkapira mga bus asin mga kolorom, minaburutwa na sa nadyan, minabarabaan pasahero na ang pinagkakatakot ka na lugar na gobyerno, iyo ang magkaigwanin patakot kan COVID-19. Mga dagdag na bareta, LBB. Mientras tanto, makukontentado si Gabriela Partilis Representative Arlene Brosa sa gag order kay National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lieutenant General Antonio Parlade asin Presidential Communications Undersecretary Lauren May Badoy. Sigon kay Brosas, bako ini sufficiente para mapundo ang peligro na red tagging kontra sa mga organizers kan community pantries. Sigun sa kongresista, dapat rumpaguna ang NTF-ELCAC asin i-realign ang 19 bilyones pesos na budget kan task force para sa emergency cash aid. Tinawan niya ni doon na sayang ang fundo para sa pagtaonin ayuda kung saan 1.9 milyones na pamilya ang matatawan ng 10,000 pesos na ayuda. Idinugang pa ni Brosas na dapat sikada na sin Dabadoy asin Parlade asin pagbawala ng magkapot ni anuman na posisyon sa gobyerno. Nagpaabot nin mensahe nin pakikidumamay ang Pilipinas sa Indonesia. May kinaraman sa paggagadan kan 53 na crew kan luminubog na submarine sa kadagatan na sakop kan Bali kanakaaging simana. Sinabi ni Foreign Affairs Secretary Tedo Boy Locsin na nakikidumamay ang sa presidente kan Indonesia asin sa pamilya kan mga opisyales asin tripulantes kan KRI Nanggala 402 submarine. Nag-attender pa si Locsin bilang representante ni Presidente Rodrigo Duterte sa ginibong ASEAN Special Leaders Summit sa Indonesia kanakaaging simana. Kasuudma, natagpuan na ang submarine sa rarom na 2,790 pie asin ini nagkaperedaso sa tulong parte kasunod man digdi ang napahay kan gobyerno nagkagaradan ang gabos na mga lunag kaining magigirimduman na biglang nawara ang submarine kan Abril 21 sa pagkondukta ng torpedo testing asin nagkaperenasyon ang nagtarabang para sa pagkondukta ng search and rescue operation. Katorseng Chinese militia vessel ang nasirip sa Julian Philippine Reef sa West Philippine Sea. Inibase sa datos kan Asia Maritime Transparency Initiative. Sigun kay Carlo Shooter, retired U.S. Navy Captain, asin ngunyang professor kan Diplomacy and Military Science, nailing duman na nagpapatrolya ang Pilipinas kung saan kasing dakul mandigdi ang barko kan China. Sigun sa iya, garong pigbabalo kan Beijing na magkaigwaning kontrol sa nasami lugar sa paagi kan pagpapadara kan sa indang mga barko. Naglalao man sinda na sa pagpapadara nin mga barko, maaalaw ninda ang mga Pilipinong parasira para dagos nindang makontrol ang parte kan isla. In kaso na magduman ang mga Pilipinong parasira, maging ang Coast Guard o Navy, madali na ninda ining makokontrol as imposibleng ini makontrol as pwede nindang dagos ng makamkam. Dahil nalawas sa nakatalaan ko tanang inaugurasyon kan LRT2 East Extension ngunyan. Ini matapos magpositibo sa COVID-19 ang dayuan na eksperto na mag-inspection sa overhead catenary system kan linya. Sigun kay Transportation Undersecretary for Railways Timothy John Batan na maatraso ang dry run sa goods sa magnegatibo sa COVID-19 ang eksperto. Ang test run ko na ang magsasabi kung daing anuman na magiging problema o aberiya asin pwede nang punan ang operasyon na nakatala na dapat ko na sa aga.
and LRT2 extension na ini hali sa Marikina, Sagkot, Antipolo City. Alagad, dalanta na si Bohol ang test run, maatraso naman ang pagpuon ka nasabing operasyon. Mientras tanto, magkakigwa na pagtaripon sa aga ang mga miyembros kan Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Disease kung saan pigdalauman natutukaron ang sendang magiging rekomendasyon mananangod sa ipapasunod na quarantine status sa National Capital Region. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na para sa NCR Plus quarantine status tutukaron man na ang ipapasunod na paggigpit sa iba pang lugar sa ring sa Abra Asin Quirino. Kung makahamana nin rekomendasyon, ang iataf, isusumite rin kay Presidente Rodrigo Duterte para sa final na desisyon. Lampas na sa kabanga kan mga beneficiaryo kan cash aid para sa mga apektado kan enhanced community quarantine sa National Capital Region Plus ang nakaresibinin ayuda. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na nasa 22.9 bilyones pesos na itauna ang 40 o 14.1 bilyones pesos o nasa 61.8% na. Ini para sa mga residentes kan Metro Manila, Laguna, Cavite, Bulacan, Asin Rizal na makakaresibi nin 1,000 hasta 4,000 pesos kada pamilya. Ipinaluwanag niya na sa kudnasyonal sa Mayo 15 ang distribusyon kan ayuda tanganing masimbagan ang mga reklamo sa distribusyon kaini. Binatikos ni National Security Advisor Hermogenes Esperon ang pangapunan na bawasan ng fundo ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa pagsasabi na ini makakaapektar sa espersos kan gobyerno na mapundo na ang insurhensya sa komunidad. Sa sinabi na ang Barangay Development Program para sa mga barangay alagad ko na alion ang Development Fund, mabulta na naman ang New People's Army sa underground organization kung kaya dahil matatapos ang problema sa insurhensya sa nasyon. Idinugan pa man niya na maapektaran ang 16.4 bilyones pesos na alokasyon para sa Barangay Development Program na iyo ang minatauning programa para mapundo na ang insurhensya sa mga komunidad. Mientras tanto, uminabot na sa 3 milyones ang arestrong mga botante para sa masunod na eleksyon sa 2022. Sinabi kan COMELEC na sinda nakaresibina nin sobra sa 2.7 milyones na voter registration application poon kan September 1, 2020 hasta Abril 20, 2021. Ang kalabarson ang may pinakadakol na minabot nin 396,529 na aplikante mantang 295,357 sa National Capital Region, Seriman 271,869 sa Central Luzon, asin 202,370 sa Central Visayas. Ang may pinakadiit iyo ang Cordillera Administrative Region, Caraga, asin Mimaropa. Ang pagpaparesto sa gunasuna sa September 30, 2021. Iyan mga tugang ang detalles kay mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Sa pag-aarakan mga pag-ariba, John Napoli sa Lado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon